Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Иртнӗ эрнере Сочире инвестици форумӗ иртрӗ. Кӑҫал унта 9000 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 40 ҫӗршыв делегацийӗ регистраци тухнӑ. Чи йышлисем Абхазирен, Аслӑ Британирен, Германирен, Францирен, Казахстанпа Украинӑран. Дмитрий Медведев паян Раҫҫей Правительстви экономика аталанӑвне витӗм кӳме тӑрӑшнине палӑртрӗ. Ахӑртнех, нефть хакӗ малашне те хӑпармӗ. Экономикӑна чӗр тавар сутассинчен урӑх шая ҫӗклемелле, терӗ вӑл. Ӑна сутса илекен тупӑш бюджета тултармалли тӗп ҫӑлкуҫ пулмалла маррине каларӗ. Ҫак улшӑнусем, паллах, пӗр пирӗн ҫӗршыва ҫеҫ пырса тивмеҫҫӗ. Тӗнче экономики улшӑнать. Анчах хӑш-пӗр ҫӗршыв Раҫҫей витӗмне чакарма, ӑна айккине пӑрса хӑварма хӑтланать, терӗ премьер-министр. Раҫҫей вара чарӑнас шутлӑ мар, экономика ирӗклӗхне аталантарӗ. Анчах ҫак импорта пачах чарса лартассине пӗлтермест. Паян хӑшӗ-пӗри кун пек шухӑшпа тухать пулин те. Паллах, ют ҫӗршывсенчен кӗпе-йӗм, ытти япала кӳрсе килме чарни хамӑрӑн производительсене аталанма хистенӗ пулӗччӗ. Анчах пахалӑх чакма тата тавар хакланма пултарать. Предпринимательсем хушшинчи ҫыхӑну политика ҫыхӑнӑвӗнчен ҫирӗпрех, терӗ Дмитрий Медведев. Шӑпах бизнес ҫӗнӗ шухӑшсемпе технологисене аталантарать те. Правительство ертӳҫи бизнесри патшалӑх витӗмне чакарма палӑртнине каларӗ. Инвестици форумӗнче Александр Починок ячӗллӗ премие парса чысларӗҫ. Ӑна регионсенчи социаллӑ аталанупа ҫыхӑннӑ программӑсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем тивӗҫеҫҫӗ. Премие Чӑваш Республикинчи проекта илме пултарчӗ. Ҫынлӑхшӑн паракан премие Александр Починока халалланӑ. Шӑпах вӑл ҫӗнӗ Раҫҫейре социаллӑ политикӑна аталантаракансенчен пӗри пулнӑ. Конкурса уйрӑм ҫынсемпе патшалӑх пӗрле тӑвакан проектсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗсене 42 ӗҫ хушшинче суйланӑ пулсан, кӑҫал 70 регионтан 150 проект килнӗ. Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинетне социаллӑ тӑлӑхсене пӗтерессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн палӑртрӗҫ. Пӗлтӗр жюри республикӑри Лекотека проекта палӑртнӑччӗ. Премие тивӗҫнӗ «Шанӑҫ сӑпки» проекта Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗнче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пепкене пӗччен ӳстерекен амӑшӗсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫакӑ пурнӑҫри тӗрлӗ сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене, ача амӑшӗ пулма хатӗрленекенсене пулӑшаҫҫӗ кунта. «Шанӑҫ сӑпки» проект тӑлӑх ӳсекенсен шутне чакарас тӗллевпе пурнӑҫланать. Вӑл 2007-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Социаллӑ пулӑшу центрне йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пулас амӑшӗсем, виҫӗ ҫул тултарман ачасене пӗччен ҫитӗнтерекен хӗрарӑмсем килеҫҫӗ. Кунта вӗсем психологсемпе тата педагогсемпе канашлаҫҫӗ. Ачана воспитани пама, кил хуҫалӑха ертсе пыма та вӗрентеҫҫӗ кунта. Ҫын пуплевне ӑнланма пулӑшмалли хӑнӑхтарусем, юмахсем, ача садне ҫӳреме пуҫламан, виҫӗ ҫул тултарман, калаҫма пуҫламан пепкесемшӗн питӗ усӑллӑ. Юля, кто это? Зайчик. Машенька, скажи, кто это? Зайчик. Кунта килнӗ амӑшӗсем пӗр-пӗринпе калаҫса чунне уҫаҫҫӗ, ачасем тантӑшӗсемпе паллашаҫҫӗ. Проект вӗсене ҫак тӗнчере пӗччен маррине туйма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Паян Вӗрентекенсен кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра Учительсен кунне 50 ҫула яхӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян кашни шкулта, кашни класра салам сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекенсемпе вӗренекенсем те ҫак куна хӑйне евӗр паллӑ турӗҫ. Уяв музыка пире ҫыхӑнтарчӗ девизпа иртет кунта. Здравствуйте, доброе утро! С праздником! Ҫак ҫутӑ та илемлӗ куна гимназире ӑс пухакансем пӗтӗм чунтан кӗтни сисӗнет. Юратнӑ вӗрентекенсене ачасем ир-ирех салам сӑмахӗсемпе тата йӑл кулӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кашнинех чӗрӗ чечексем парнелесе савӑнтарчӗҫ. Талантлӑ ҫын пуринчен те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекенсем ҫак кун пухӑннисене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗҫ. Анлӑ тавракурӑмлӑ хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен учительсем паян чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пулса тӑчӗҫ. Вырӑс тата ют халӑх юррисене шӑрантарса пурин кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗҫ. Ачасем вара вӗсен учителӗсем артистсенчен пӗрре те кая мар, кашниех хӑйне евӗр маттур пулнине палӑртрӗҫ. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Пирӗн республикӑра вӗрентӳ тытӑмӗнче 11 000 педагог тӑрӑшать. Вӗсенчен кашниех хӑйне шеллемесӗр ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗрех шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 10 сехетре тата 10 сехет ҫурӑра асӑрхаттару тытӑмне тӗрӗслӗҫ. Электросирена сассине илтсен хӑраса ан ӳкӗр. Раҫҫейри кӗрхи призыв пуҫланчӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакан 1220 ҫын ҫак уйӑхсенче салтак атти тӑхӑнӗ. Ҫуркуннехи призывран сахалрах ку. Ун чухне 1771 ҫын повестка илнӗ. Вӗсенчен 22 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Ку планран самай ытларах. Ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра ҫартан тарса ҫӳрекенсен йышӗ чакать. Ҫапах та кун пеккисем пачах та ҫук тееймӗн. 17 ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 40 каччӑна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Аслӑ пӗлӳллӗ каччӑсем тӳрех контракт ҫырма пултараҫҫӗ, анчах вӗсен икӗ ҫул ҫар ретӗнче тӑмалла пулӗ. Ҫапах та ытларахӑшӗ пӗр ҫуллӑха кайма кӑмӑл тӑвать-мӗн. Призыв кампанийӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пур. Темиҫе ҫул каялла салтаксене призыв пунктӗнчех тум пама пуҫланӑ. Халӗ вара хӑш ҫарта пулнине кура тӑхӑнтартӗҫ. 10 чӑваш каччине президент полкне яма палӑртнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Китай чӗлхипе культурин центрӗн презентацийӗ иртрӗ. Китай тата Чӑваш Ен икӗ культура, икӗ цивилизаци. Мӗн ҫыхӑнтарать ҫакӑ икӗ республикӑна? Мӗнле пӗр пеклӗхсем пур икӗ халӑх хушшинче? Кун пирки пирӗн сюжетра. Педагогика университечӗн студенчӗсем Китай юрри-ташшипе, илемлӗ тумӗсемпе хӑйсен клубӗн презентацине уҫрӗҫ. «Эпир кӳршӗсем, эпир юнашар, эпир пулмасан кам Китая тӗпчӗ?» ҫырса хӑварнӑ Никита Яковлевич Бичурин. Хӑй вӑхӑтӗнче китай чӗлхипе культурине тӗпчекен паллӑ ӑсчах. Сӑн ӳкерчӗксем, вӗрентӳ пособийӗсем, кӗнекесемпе кӳлепесем пӗтӗмпех Китай ҫӗршывӗпе ҫыхӑннӑ. Аякри хӗвел тухӑҫӗнчен килсе ҫитнӗ хӑнасем хӑйсене кунта килти пекех туяҫҫӗ. 2013-мӗш ҫултанпа чӑваш хӗрӗсемпе каччисем ют чӗлхепе калаҫма вӗренеҫҫӗ, вӗсен культурипе тата историйӗпе паллашаҫҫӗ. Китай чӗлхи тата культура центрӗ иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Ӑна пула эпӗ китай чӗлхине вӗренме тытӑнтӑм. Паянхи кун мана китай тата китай чӗлхи сӗре килӗшет, ҫавӑнпа та кӑҫал эпӗ пӗчӗк ачасене китай чӗлхине вӗрентме тытӑнтӑм. Пирӗн китай центрӗ ҫак сӑмахсене пӑхӑнса ӗҫлет, эпир ҫак сӑмахсене пӑхӑнса пурӑнатпӑр. Китая юрат, Китайпа туслӑ пул, китай чӗлхине вӗрен. Ҫак клуба ҫӳрекенсем кӑҫал ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Китай Республикинчи Чэнду хулинче иртнӗ канашлӑва хутшӑннӑ. Сычуан наци культурипе тата историйӗпе вырӑна ҫитсе паллашнӑ. Икӗ республикӑн чӗлхинче те, авалхи рунӑ ҫырӑвӗнче те пӗрпеклӗхсем чылай асӑрхарӑмӑр, пӗлтерет педагогика университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Диана Федотова. Китайпа пирӗн ҫӗршыв мӗн авалтанпах туслӑ пурӑннӑ. Китай Халӑх Республики ҫинчен пӗрремӗш хут 13-мӗш ӗмӗрте ҫырса хӑварнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара икӗ республика ҫыхӑнӑвӗсем ҫулсерен вӑйланса пыраҫҫӗ. Экономикӑпа суту-илӳре ҫеҫ мар, культурӑпа философийӗ те икӗ республикӑн пуян та кӑсӑклӑ. Апла пулсан тӗпчемелли пайтах. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫичӗ хут илтиччен пӗрре курмалла. Ҫакӑ дизайн пирки каланӑнах туйӑнать. Ӳнер музейӗнче Шупашкар 15 дизайн, архитектура тата декораципе ӗҫлев ӳнерӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫей, Дани, Израиль, Канада, Беларуҫ тата Польша художникӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал курава Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине тата литература ҫулталӑкӗ пулнине халалланӑ. Уява ялти каникул тум пуххи уҫрӗ. Ман коллекцинчи сурпансем асаннепе кукамай тӗртнӗ сурпансем. Зинаида Маштанова модельер сӑмахӗсем тӑрӑх паянхи ӗлкесене авалхи ӗҫсемпе пӗрлештерме пӗртте йывӑр мар. Тӗнче ҫӑлтӑрӗсем те ҫак юхӑма ырлаҫҫӗ. Сцена ҫине час-часах тӗрлӗ тумсемпе тухнине курма пулать. Вӑл шутра чӑваш артисчӗсем те. Паян дизайн мӗн пур тытӑмра, плакатсемпе инсталляцисенчен пуҫласа кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан ӑслӑ япаласем таранах. Унччен илем тӗнчене ҫӑлать тенӗ пулсан, халӗ дизайн тӗнчене ҫӑлать теме пулать, палӑртать дизайнерсен пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Сергей Михайлов. Шӑпах дизайн илемлӗ ҫеҫ мар, хӑтлӑ япаласем тума май парать. Темӑна шырас пулать. Темӑна шыраса тупсан та нумай шухӑшламалла, ӑна мӗнле кӑтартса памалла-ха тесе. Ҫавӑнпа та нумай вариантсем тӑватӑн. Халь ман пур-ха ӗнтӗ темиҫе тема та пур. Карикатура тӑвасси. Экспозицисенче Раҫҫей виҫҫӗмӗш ҫул-йӗр, ылтӑн пыйтӑ, дизайн хушас дебют конкурссен ҫӗнтерӳҫисен ӗҫӗсем, поэзи хушас дизайн плакатсен куравне хутшӑнакансем Михаил Лермонтовпа Владимир Маяковский юбилейӗсене халалланӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Йӗркелӳҫӗсем курава пулас дизайнерсем, аслӑ шкул студенчӗсем хутшӑннишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Художниксем вара вӗсен ӗҫӗсем паллӑ дизайнерсен хайлавӗсем хушшинче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннине палӑртаҫҫӗ. Куравсемпе конкурссене шӑпах вӗсене хавхалантарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ те. Пӗрлехи тӗлпулусем ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ плакатсем пӗтӗм тӗнчери паллӑ авторсен Владимир Чайков, Фалдинсем илсе килнӗ кунта пире ярса панӑ плакатсем. Питӗ плакатсем 70 ҫул ҫӗнтерӗве палӑртнӑ и литература ҫулне. Ҫавӑнпа кунта питӗ пӑхмалли япаласем нумай. Паллӑ дизайнерсем, художниксен ӗҫӗсем. Ҫавӑнпа пурне те кунта ҫамрӑксем питӗ нумай курас килет. Вӗсем валли тӑватпӑр эпир ку курава. Курав юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мария Леончик, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.